Ngarienshio usiku wa leo inu harumwa le daho laho umoja waheze sanduku za Komori. Wakati ikao ye balozi wahe ntsi ya Farantsa, pvwadzima ne dhwamana jimla, wakati unu, ye dhwamana jimla wahe hahudja ya mustakbili bwana balozi wahe ntsi ya Farantsa. Wadjau, ye dhwamana jimla wahe e agence ya maendeleo ya kifarantsa bimaana AFD, wafanya iziara makhsusu zinu harumwa ye idara jimla yahe ze sanduku za Komori. Zinu ziara ikao ngariombeao zilawane na marunda udjumwa ze taabu harumwa le pvandza lahe maha inu, enamna ze sanduku za Komori zaenshi. C'était pour Nicolas. Merci. Ça va, ça va, ça va. C'est un honneur pour nous de voir monsieur l'ambassadeur et la directrice, madame, l'AFD, venir visiter les locaux de la direction de l'Union des Sandouks. Merci. Merci. Hama nde namna ramwambiani usiku wa leo inu, randzi nda harumwa ye idara jimla yahe ze sanduku za Komori, ndo upvirao ye ziara makhsus zahe mudira jimla wahe AFD, bimaana Agence Française de Développement, hunu Moroni, ne balozi wahe ntsi ya Farantsa, hudungana wo waili hudja wadje warenkwa dzitso enamna ze hazi ziendeleao harumwa ye direction yahe ze sanduku za Komori. Ngarienshio harumwa le daho ngarihisiyo yaka wanazidjana halisi. Wanazidjana halisi, mashababi, matwalabatil ilm, wazingara ele daho lahe umoja wahe ze sanduku za Ngazidja. Wanu wanazidjana halisi, ikao, eka mndru ngwangaliyo, yapvo ngaridjo hamba ukaya ye le daho lilo ngilo na mashababi, matwalabatil ilm, ndo walitrendeao harumwa ze hazi. Izo zontsi pia ngazisongezao wadjau wandru warenkwa dzitso he maha ya mwiso inu. Ukaya maha ya mwiso inu, ze hazi ne ze djitihadi ikao ndo zafanyishiha harumwa omdjuso ze sanduku za Komori. Djitihadi mpanda mwana. Hauka ngasina zaidi ya maha 30 naya ye Union des Mecs ndo yazalishihaniha. E sanduku pvayo maha 20 naya. Eka ngarangaliyao le pvandza linu, ngarihisiyo yauka ze sanduku za Ngazidja ngazendao na upvendeza ha utsaha ziangaliye umoja wahe ze meki za Komori. Izo wadjau ha umonesani yaukaya le daho, le pvandza linu lifanya hazi zindji. Le pvandza linu, le daho lahe ze sanduku za Ngazidja lifanya hazi zindji. Zibariki sanduku zindji harumwa e mabavu yahe Ngazidja. Iyo nde maana owazungu walio hunu Moroni, bimaana nde Farantsa, ridjo hamba ukaya leo wadjushiliya ye Union des Sandouks, ili hudja wadje angaliye enamna ze hazi ziendeleao. Yapvo ngapvo twamaya ya ukaya ye Agence Française de Développement ngedjo hutriya shiunu ili ombasa uwo wahe ze swanduku za Ngazidja zidjuwe zibariki. Zo ndo alama nkuu uri zilahidhiyo pvanu rizambao harumwa omdjo wa balozi wahe ntsi ya Farantsa hunu Moroni. Enamna ramonesani ya ukaya ngaridjendao harumwa lidaho lahe ze swanduku za Ngazidja, oho mdjo wahe balozi wahe ntsi ya Farantsa ne mudir jimla wahe AFD, Agence Française de Développement, yapvo ngapvo alama zikomeshehao ya uka itsuhule yawo Ifarantsa ngwadjo utriya shiunu oharumwa ombasa uho wahe ze swanduku za Ngazidja. Ika ngaridjia wadjau harumwa ye caisse principale yahe Union des Sanduku hunu Ngazidja. Ngapvo twamaya indji wonesao ya bilamu ya ukaya itsohule pvanu. Ze swanduku za Ngazidja ngazendao zende zabarikishiha. Ho handza hahe ngaridjo wona uka ye ankiba yaho Wangazidja hundru mahalani wayihontsiyo. Hundru mahalani ye ankiba yaho Wangazidja wayihontsiyo. Nda harumwa omodja wahe ze swanduku za Ngazidja. Pvo rilio harumwa le daho laho modja wahe ze swanduku za Ngazidja. Rimweshelezi zani nonono ya uka ze nao za transfert zontsi pia, ze nao za MoneyGram zontsi pia, ngazidjihundrao harumwa le daho lahe Union Régionale de Sanduku de Ngazidja. Abishiriya, rimwonesa ndo usiku wa leo inu, ye balozi wahe ntsi ya Farantsa ngundjiyo harumwa omodja wahe ze swanduku za Ngazidja, Pvwadzima ne mdrumshe swafi al-awwal wahe AFD, Agence Française de Développement, yapvo ngarilindao rione marunda uhusu omtriyo shiunu wahe Agence Française de Développement harumwa ze swanduku za Ngazidja. Apvo ridjimwambiao ni uka wahize le randa zinu izo, ye balozi wahe ntsi ya Farantsa ngudjihundro randzi ndahunu. Union des Sanduku. Harumwa mahadisi ya manongono baina he madhwamana wahuu wahe lidaho, ngarimonesani mapicha omdjo wa balozi, lakini ndo monesani mbapvi namna ikao nde lidaho lilio. Lidaho laho moja waheze swanduku za Ngazidja, baanda ya dharuba na masukani, lidaho linu lika ipvilili dju. Ele pvandza lahe maha 15 rilo nalo inu, zindji ngazendao na upvenuha. Ho mbariki waheze swanduku harumwa lesiwa la Ngazidja, ushahidi uonesihao ya uka e sirikali ya Farantsa, holiho nde mipango ya maendeleo watumainio waitrie ndziani harumwa yentsi yahatru, yapvo ngwangaliao wadjau. Emiva ya mwando ndo mbarikisho. Ndo mbarikisho e ankiba. Mbarikisho e ankiba ne letumo, izo faliki nkuu ikao ye sirikali ya Farantsa ngwazitumainio harumwa ye daula ya Komori. Eka ngarirao mkwadzitso uhusu emaha 10 ya mwiso inu, ze hazi nkuu zendao na ubariki harumwa omoja waheze swanduku za Ngazidja, ngaridjo angalia barnamaji nkuu, mengoni mwa ze barnamaji nkuu ikao omoja waheze swanduku za Ngazidja wazitria ndziani harumwa letumo. Hahwandisa harumwa ye barnamaji nkuu ya tumo la dima, wazitria ndziani harumwa omdji wa Mdjwaezi, mdji ikao ndo yazalishihaniha ye mudiru jimla waho moja waheze swanduku za Ngazidja, bwana Shakira Mwinyi. Ye barnamaji nkuu yaheze coopérative zilio harumwa omdji wa Mdjwaezi zikubali udungana ne siasa ya maendeleo yaho moja waheze swanduku za Ngazidja yatriwa ndziani ya ubariki letumo, imana nde ledima. Ngarihisio ya ukaya pvanu rizambao barnamaji ya pvili indjia ndziani baanda ya mwando yaheze coopérative zilio harumwa omdji wa Mdjwaezi zatria ndziani dima la tumo la ndrovi zaidi ya marindi 4000, bimaana 4000 bananiers, ze coopérative zaho mdji wa Mdjwaezi wakubali ushirikiana pvwadzima ndawo na umoja waheze swanduku, ili ze swanduku za Ngazidja zitrie shiuno harumwa letumo la endrovi harumwa omkabala wa Hambu. Izo nde zaruhusu marindi 4000 yalimwa harumwa ledjera lahe omsiru wa Mdjwaezi, Ikao le tumo lisa lifanyishiha, warudi pvapvo, warudi wandjia ndziani ha uwala marindi ziwi zine. Iyo barnamaji ya pvili. Yapvo, omoja waheze swanduku za Ngazidja ngwaona faliki, neze faliki zahawo wazitria ndziani ha handani, ndo hangalia le tumo lahe Mngazidja lijadidishe, bimaana, Owangazidja, emashababi wende walime. Ngwapatsiwao harumwa ze mali zahawo zinu, zilio harumwa ze swanduku, ili walime. Hauka welima, wehundriha shahula shahula, yapvo utulivu ngodjo kaya harumwa entsi. Zinu ndo barnamaji mshindzi ikao ngarizombeao zindjie ndziani, ili zidjuse le tumo lahe ntsi. Ze alama zinu wadjau zinu nde zaruhusu leo e sirikali ya Farantsa, ho wasitwa wahe balozi wahawo ulio hunu Moroni, pvwadzima ne mudira jimla wahe ze agence za kifarantsa zitriao shiuno ye maendeleo, wadja hunu leo tarehi 31 yaho mwezi wa janvier mwaha 2023, ili hudja wadje wathubutishe ye Farantsa, wathubutishe ula mwendeleo usoni waheze swanduku hunu Moroni, enamna zibarikio, alama zionesao ya uka hama nde namna ramwambiani, ngaridjihundrao harumwa ziara za hazi technique. Randzi dahunu umoja waheze swanduku za Ngazidja, oho mdjo wa Sylvain Ricoeur, kawe ngaridjo hamba weye nde balozi wahe ntsi ya Farantsa hunu Moroni. Sylvain Ricoeur. Je ne comprends pas. J'ai l'impression qu'on parle de... Oui, oui, c'est l'arrivée de l'ambassadeur de France à Moroni. Avec Madame la directrice générale de l'AFD. De Moroni. De Moroni. De Moroni. L'AFD de Moroni. E ziara za leo zinu ngazidjo uruhusu ombarikisho wahe umoja waheze swanduku za Ngazidja. Pvwadzima ne rais wahe conseil d'administration waheze swanduku za Ngazidja, nge pvanu. Hama nde namna ramwambiani, zinu ziara makhsus za Sylvain Riquet, balozi wahe ntsi ya Farantsa hunu Moroni. E balozi wahe ntsi ya Farantsa hunu Moroni, ze hazi technique zinu, imana nde ziara technique zinu, ngaziruhusu ombariki. Oui, ça va. Vous allez bien ? Elle, c'est la responsable du transfert d'argent. D'accord. C'est elle qui a le bureau de compensation parce que nous avons les caisses qui le font tous les jours. D'accord. Et une fois qu'ils ont cette ici où ils s'alimentent en liquidité, donc c'est elle qui... Elle a beaucoup à faire. J'imagine bien. L'ensemble des caisses qui nous apportent de la Avec les petits pois, là. C'est un peu valide, hein ? C'est une belle salle. Il n'y en a pas à l'aéroport, n'est-ce pas, le sud ? Ah, il y a. Il y en a, et c'est... Ouais. Vous êtes géographe déjà. C'est frappant quand même. Et le plus au sud du nord-est, si j'ose dire, c'est Mbeni. Oui, oui, Mbeni, il y a un lac, mais nous sommes à côté. À côté, c'est Mbeni. Il y a Marou, il y a Bambadjani, il y a plusieurs hammams. Nous allons voir. D'accord. Ici, c'est une caisse qui est hébergée ici, mais qui n'est pas de la faîtière. C'est le centre de Moroni, ça. Ça, c'est l'agent de crédit, moi, c'est la gérante. Et c'est l'agent de réconfort. Et les autres caissiers. Ça, à côté, c'est un Monsieur l'ambassadeur, pouvez-vous me donner l'importance de cette visite, monsieur l'ambassadeur ? Ça faisait longtemps que je passais devant le bâtiment de l'Union des Sandouks et j'ai trouvé très intéressant de pouvoir discuter avec le président du conseil d'administration et directeur exécutif, bah, des enjeux des Sandouks, du métier des Sandouks. Du métier. Donc, c'était... Mais avec la présence de madame la directrice, ça montre un bon signe. C'était tout à fait intéressant. Intéressant. Merci à vous. Oui, oui. Bonjour. Bonjour, madame, monsieur. Service comptable. Le chef comptable. Ok. Puis madame Léman, c'est son assistante. Mais c'est bon, c'est la seconde. Et puis les autres qui accusent le travail de tous les jours, hein, tout ce qui est comptabilité. Donc voilà. Parfait. Dernière pièce. Kapvatsi shaka leo, ye balozi wa ntsi ya Farantsa, bwana Sylvain Riquet. Sylvain Riquet, leo ngudjihundro hunu Moroni, harumwa umoja wahe ze sanduku za Ngazidja. Ikao ngaridjo amba ukaya ze sanduku za Ngazidja ndo ankiba, daho la ankiba laho wa Ngazidja. Tafsiri hindrini ndo leo, balozi wahe ntsi ya Farantsa, pvwadzima ne mdrumshe Swafi Al-Awwal, bimaana nde mudiru jimla wahe AFD, hudja wadje waangalie omwendo hawaswa wahe ze sanduku za Ngazidja. Au revoir, passez une bonne journée. Au revoir aussi, merci. Se fait la compensation quotidienne. MoneyGram, Ria, Global. En général, c'est beaucoup d'argent tous les matins parce que, en moyenne, c'est 80, 100 millions. À la base, c'était des citernes. C'était la citerne de la maison. Ouais. D'accord. Donc, c'est vraiment l'utilisation maximale de l'espace. Oui. Hama nde namna ramwambiani, usiku wa leo inu, ngaridjihundrao harumwa le daho laho umoja wahe ze sanduku za Ngazidja, ho mdjo wa balozi Sylvain Riquet. Sylvain Riquet, ikao woyi nde balozi wa Farantsa hunu Moroni. Hadja yangaliye pvwadzima ne mudiru jimla wahe AFD. Nge pvanu, ili hudja wadje wangaliye enamna ele daho linu liliyo. Tafsiri hindri? Les gens font des demandes, même 100, 200, 300 millions de Matinien, on le fait, mais ils viennent, ils prennent, ils partent. Dès qu'ils déposent, on les livre. Service crédit. C'est le service crédit de la caisse. D'accord. Ok. Ici, nous avons le testeur. Il faut tester d'abord et puis qu'on sera sûr. Les grammes, les carats et voilà. Donc c'est à partir de là qu'on a pu développer, utiliser le système de garantie. Et puis se dire que nous allons centraliser tout ici. Et là, quand on est là, on a tout. Oui. Donc, monsieur l'ambassadeur, on vous remet un cadeau de notre Sonaplan. Ah. Wakati unu, emadhwamana wahe le daho laho Umoja waheze Sanduku za Ngazidja ngwamnikao balozi Sylvain Riquet ye mabambu ya wastahiki holiho lelo wadja harumwa le daho. Zinu cadeau ikao lelo ye madhwamana wahe le daho lahe Umoja waheze Sanduku za Ngazidja. Tsena wakati unu wamnika e Cœlacanthe. E Cœlacanthe. Ndidjo kaya entsi ya Farantsa hundru mahalani wanazidjana wahe Cœlacanthe, mabalozi, ma ambassadeur de football comorien. Wandru mahalani wapangishi. On fait une photo de famille, là. Ah oui. Tafsiri ndini wa Komori lelo mwinikao, mwinikao ele bambu, maana le cadeau za offrewa ye sirikali ya Farantsa hunu Union des Sanduku de Ngazidja. Cœlacanthe. Bon, ben, merci en tout cas pour votre temps. Merci. Merci beaucoup. Très bien. Président, à bientôt. Merci. Et j'espère que... Et puis on s'organise pour l'occasion. C'est ça, c'est ça. Absolument. Absolument. Merci, Réjeanne. Je pense qu'on a bien enregistré. Pas de souci. On a d'ailleurs Madame Réjeanne. Madame Réjeanne. Merci. Monsieur l'ambassadeur, vous connaissez monsieur Benoît ? Oui, ah, vous connaissez bien ? On s'est croisés. On s'est croisés à l'affaire étrangère. Absolument. Merci à vous, merci de votre temps. Merci à vous aussi. Merci. C'est un plaisir. Très honoré. Merci, merci. À bientôt. Merci. Hama nde namna ramwambiani, zinu nde ziara zahe balozi wahe ntsi ya Farantsa, randzi hunu Moroni, bwana Sylvain Riquet hunu Moroni, haka hudja yazuru le daho laho Umoja waheze Sanduku za Ngazidja. Wadjau ye mudiru wahe AFD, bwana Bibi Réjeanne, Bibi Réjeanne. Bwana mudiri jimla, tafsiri ndrini wainika leo o mdjo wahe balozi wa Farantsa hunu, randzi kalima dzima bahi, ye tafsiri ndrini wainika, hazi tekniki zakaendelea, mahadisi mendji mfanya lera ya kamili ya mahadisi ritsaha ridjuwe marunda yalawa harumwa o mdjo wahe o wandru watukufu waili wanu. Nango pvanu ntsi dju ili warirumishihe. Apvo ika ngwao pvanu ntsi dju ili warirumishihe, ngwaonao izo zifanyihao. Na mhontsi ukaya iladi yakahuonesa ushahidi za msinadi ya ukaya sanduku za Ngazidja zidjuha. Sanduku za Ngazidja zidjuha. Ngwadjo utashi uno. Ngarombao ka ngwadjo utashi uno. Kwadjadjo djuha wadje pvanu, inge kwadjakana anzima ndjema. Ika wadjuha udja pvanu, siku yapvo ngaona ze anzima zahao, ika ngarontsi ukazo anzima ndjema. Zabaki yapvo président ngudjo doheleza. Bwana rais, ridjoka waili rais wahe conseil d'administration yahe ze sanduku za Ngazidja. Handani rikandza ridjuwe marunda yini ndi yadjo ulaya harumwa ziara za tekniki ikao ndo zafanyisha leo baina ya Régine, imana mdzadze wahe AFD, na balozi Sylvain Riquet. O handani, ngashukuru ya omdjo hao. Ya pvili ndo uka ngwadjo buha marunda mendji, ikao ngaridjo hendelea na utimizi mahadisi, haukaya haunda yentsi yo tsi mahadisi ya lera, sha rikomeya ze nukta pia, uhusu ye siasa jimla ya ubasauwa ya nkiba yahe ntsi, uhusu ye siasa yahe le bundo lahe ntsi ha usaidizi wahe majumba ya mali yanu, wane masanduku yanu ngayo na ze mali za huwa Komori, yapvo ye haki ndo kayari ya tartibishe, ili ze mali zinu zifayi le bundo lahe ntsi, zifayi ya nkiba yahe ntsi, ze mali zinu zike twamaa ya huwa Komori. Wandru wanu warikubalia ukaya ngwambao Mnyezi Mungu, ridungane ha usaidia ze nkulio, hususwani wakana dzitso hukaya umoja he masanduku wa Ngazidja, washindi wabasauha hata pvanu watsina msaada tsoka yontsi. Pvanu karidja paro hundra msaada wa kungumanyo la pvanu ntsi dju, au kungumanyo la pvondze, pvanda wasuli pvanu, isho ndesha wamarusa haukaya wasaidia wendji, no watsoshinda wawasuli ze daraja ikao ndo rawasuli leo, yo nde yatsongeza leo, wadjusa yo hao, ili wadje watriye ushahidi ukaya ngwaona dzitso harumwa izo rifanyao, hauka ngwao pvo ntsi dju pvanu, ili wangaliye izo Wakomori waenshio, izo Wakomori wafanyao, no walona idhwamana zahe ntsi nu leo izo wafanyao, na dhwamana, yo nde haini mndru kwangu miliki no hanu ikao, ngawena amri ya ushinda usaidiye ntsi ni basauhe. Enge, itwamaa ngiyo indji, riziviriya pia, rishiliana ya hendelee mahadisi, hata riwaswili kaleva ya ushinda risaidiye ze nkulio, no mbasauho wahe masiwa, ha upande wa akiba na upande wa maendeleo, eka Mngu apvendze. Ze sanduku ngizo ngapvi pvanu Ngazidja pvaha? Ngasina sanduku 46. 46, sanduku 46. Zambao, ikao ngariombao Mnyezi Mungu kezi endjezi he Paris. Ha ukubaliani hawa he Banque Centrale, si karidji hwendjeza sanduku bahari djenga randza, sha si utsaha ruhusa, rikubali, ngapvo zasa zahisa le taka la ndani la salatibwa, sha ngarilindao ruhusa yahe Banque Centrale, ngera zitsamia, yo nde alama ukaya ngarendao ho wastwa. Ngapvi, ngapvi? Mtsuka uzitsamia? Ngarilindao sanduku ndraru hunda nne. Ngunu mwa. Mwangoni mwa izo mbili za Mbadjini na baadhwi za Bavu, Kurani ya Sima na nyuma Ulanda, ho mfikiri, ntsini mwa Panga. Izo sa zihisa, lakini ndo ukaya Banque Centrale wa poko surendera. Masitami. Masitami. Sha yo nde onesao imastehi yahatru sina ya sharia, no wadjumwa tu, kakarina udjuwa, arendera. Sha ze 46 izo zasila kantsi, ngasina mwando mwema wa wastwa ikao Wakomori wandiso dhuku. Wandiso dhuku faida yahe malaho yanu, no ndo ubasauha wahe ankiba, no mkurubisho ze hazi rifanya ukawaida, hama nde ze transfert d'argent, hama ndo mndru ulipva holo Canal Plus wala, hama ndo usahilishe ma retraités, watsi ndo djuha we usonkomlwa harumwa ze agence nyindji. Ala kulli hal, Wangazidja, wazienshio, no Wakomori wazikomeyao, holiho ndo enshio hunu, warambuwao ye faida yahe malaho yanu. Yo nde maana ikao, si ukantsi Moroni, ridjiliwa ni wandru dje rende rabuwe sanduku, sha si karidjo djuwa renda midjini retsaha uka ngarandzo ribuwe. Sha wo wazionao, ndo wazambao, wazienshio, ndo wazitamkao, itsongezao ye majirani, wadjuha hamba kaya ridjuhandza, ridje rifanye matarajio yahatru, ribuwe sanduku. Marahaba, hama nde namna Wakomori mridungao, ranyi mridungao hundani, ranyi mdjoka uridungao pvondze, waka uridungao wakati unu mubasharatan ngaridjihundrao harumwa wo umoja waheze sanduku za Ngazidja, daho kuu ikao leo ye balozi wahe ntsi ya Farantsa ha pvwadzima ne mdrumshe wahe AFD waka hudja wende wafanye ze hazi zao pvwadzima ne madhwamana wahe wo umoja waheze sanduku za Ngazidja. Hunu rika pvwadzima si nanyi na ngarimshililiaoni ha uomba Mnyezi Mngu. Randzi nda yapvo saa 11 na dakika 45 ridje rimjimlisizeni eze habari zahatru za Komori zaho usiku wa leo inu tarehi 31 yaho mwezi wa janvier mwaha 2020. Mwidja zilera nda izo wizo na mke hashiri ya uka zindji ngazidjo ulaya usiku wa leo inu. Marahaba.